Olulusasazo ngqo lwendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. Sigcobile kakhulu sisiphumo esenzekileyo namhlanje sobana bagwetywe ubomi entolongweni. Igunya abantu lotshutshiso lisamkela isigwebo sobomi esithwe nka uKelly Smith noogxa bakhe abanetyala ngokunyamalala komntana wakhe uJocelyn Smith. After the incident, after allegedly murdering Olerato and dumping her body in Lombardy West, they then drove back to KwaZulu-Natal. Kudutyulwa abantu ababini lahlanziselwa kwirenki yeeteksi ezonke izizwe kwiMpumalanga. Molweni makhaya nanguvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Igunya abantu lotshutshiso lisamkela isigwebo sobomi esithwe nka uKelly Smith, uJaquina Paulus kunye noStefano van Ryn inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni. Phambi kokuwisa isigwebo uJudge Nathan Erasmus uthe ayikho into ebathethelelayo aba bathathu nebinokukhokelela ekuncitshisweni kwesigwebo sabo. Banikwe neminyaka elishumi ngaphezulu umuntu emnye ngamatyala okuxhwila kunye nokuthutyeleziswa kwabantu. Ukanti inkundla ikwayalele ukuba uSmith, uApollos kunye noVan Ryn ukuba bangaze bavunyelwe ukusebenza nabantwana. On the human trafficking charge, you are sentenced to life imprisonment. On the kidnapping charge, you are sentenced to 10 years imprisonment. Esi sigwebo siluma sivuthela kwabo basenombuzo wokuba uphi uJocelyn. Closure? No. Our hearts are broken. We haven't found our green-eyed girl, and closure will only be when we found her. Negunya abantu lezotshutshiso bonelisekile sisigwebo. Bile kakhulu sisiphumo esenzekileyo namhlanje sobana bagwetywe ubomi entolongweni ngetyala lokuxhwila elokuthengisa umntana lowo kwakunye ne-10 years ye-kidnapping. Wesithathu athi sele ekulungele ukufaka izibheno. Kwange 2nd of May we knew sizobhena. I was ready today ukuba ndithethe phambi kwenkundla isibheno sam enesizathu zam zokubhena. Ngethuba kuxoxwa elityala, inkundla yachazelwa ukuba ukhangelwa kukaJocelyn kwaba yimbali nanjengoko kwakhwetywa abecuphi ukusuka kuzo zo-151 izikhululo zamapolisa kweli phondo. Nangona kunjalo lo msebenzi wabuya nelize, kodwa amapolisa athi soza ncame ukhangela le ntwazana. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eSaldanha Bay. Amapolisa akholelwa ukuba abatyholwa abathathu aboyanyaniswa nokubulawa ngobeneminyaka engama-30 Olerato Mongale bayinxalenye yeqela lonqevu elijolise imikhuba kumanina ingakumbi kudederhu lwevenkile. Ufezile Ngubane uphila ngenkosi makhaya noBongani Mthimkhulu kukholelwa ukuba bahlala KwaZulu-Natal. Umzimba kaMongale ufunyenwe ngecawe Lombardy West eRhawutini emva kweeyure ezinemizuzu wathathwa indoda eqhuba imoto yakwa-VWA Polo besiya kwisidlo. Emva kwesikhumbuzo sayizolo sokulayitwa kwamakhandlela nalapho izalamane izihlobo nabahlali baseLombardy West baye bagxwala emswaneni kwindawo ekuye kwafunyanwa kuyo umzimba kaOlerato Mongale. Abakwantsasana bakholelwa ukuba babenako ukuqophozela kwityala lokunqanyulwa kobomi balintyatyambo. Bakwazile ukufumana isithuthi VW Polo kwindawo yokulungisa imoto ePhoenix eThekwini nekutyholwa ngokuba siye sasetyenziswa ngecawe kumthatha uMongale. So we have been tracing their steps. We know that after the incident, after allegedly murdering Olerato and dumping her body in Lombardy West, they then drove back to KwaZulu-Natal. So our team arrived yesterday afternoon in KwaMashu, where we identified one of the suspects' houses. We also went to the area of Phoenix at a panel beater workshop where we recovered the VW Polo in question that we have been looking for. Amapolisa akholelwa ukuba ababatyholwa bayinxalenye yegqiza lonqevu abathe gqolo nokugila imikhuba yokugcayisela amanina. Kambeke isibini kubatyholwa bebengaphandle ngebheyile ngokuphathelene netyala elifana neli.
Kananjalo amapolisa axhobe nkalo zonke ukuba kufunyanwe abasakhangelwayo. Lo gama amapolisa kwabongoze kuluntu ukuba luncede nangaziphi na iinkcukacha nanjengoko ephantsi phezulu nophando. Ukanti ke aphokokile amazwi ovelwano kukwavakaliswa ukuzijula kwakhe ijacu Olerato Mongale kumanyathelo okuqingqa ikamva eliqaqambileyo kwinkonzo yesikhumbuzo yakhe ibibanjwe eBloemfontein namhlanje eyokumngcwaba inkonzo yokubanjwa ngoMgqibelo. Kuthutyulwa abantu ababini lahlantsiselwa kwirenki yeteksi ezonke izizwe kwiMpumalanga. Amapolisa athi oxuthe umpu kwindawo yexhwayelo kuphandwa ityala logebengo, akabanjwa mntu ngesisehlo. Umkhuzo wamaphoyisa esifundazweni uthi abantu ababengaphakathi emotweni yohlobo lweFortuna baxoxe nje isikhashana nonogada emva kwalokho kwaduma izulu lezandla uMthombeni uyenaba ngalomshophi. There was some shootings of which one will say crossfire amongst the rivals, and of which ultimately we had 2 people who have been shot and killed, and we can confirm that based on our interviews, one of these people belongs to a taxi association, another one is for security industry. Losiqaqamapande emaphoyiseni uthi kunenhlokohlela yesibhamu etholakala endaweni yesigameko kanti sebetholile ukuthi ngeyenkampani yonogada. We have since seized a rifle belonging to a security a company. As a matter of concern, I have spoken to my provincial aid crime intelligence, General Kalakala, to say this taxi violence is a concern. We have to unmask this issue of the taxi violence. Abayibonele ngawabo bathi kuqhume ingano namahlandla amaningi esikhumulweni samatekisi zonke izizwe kanti lokho kubenza abalalo benyoni ubuthongo kanti nengebhe ithe bhe kwazise kwabona bagcina sebethola amachaphazelo umisidudulana nezulu lezandla. Esumphakathi sezonke izizwe yonke lento asijabulele because kulimala nama-passengers sezonke izizwe. Sicela ukuthi abantu abanenkinga yamateksi balungise inkinga because kudubuleka nama-passenger. Imoto yonogada inqunqiswe ngomlilo kwathenye yasala izimbobo zinhlamvu. Amaphoyisa athaphinya icala lokubulala abasolo kwamanje basagcwele amathafa. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngisezonke izizwe. Bangaphaya kwama-50 bembamazwe ngaphandle abangenazimpepha bathe babanjwa ngethuba kuqoqwa umzimveliso wakaDukuza kunxweme olusemantla KwaZulu-Natal. Amapolisa athe linani lingonyuka njengoko beqhubeka ukwenza uqoqo. Iarhente ezahlukeneyo zogcino mthetho zithathe inxaxheba kweliphulo lijolise kunyanzeliseni imithetho yokufuduka yezemisebenzi kunye neempahla zomgunyathi. Kungenwa ngetshova kumzimveliso wamalaphu. Amagoso ogcino mthetho kunye namagoso esebe lezekhaya esebenzisa ileli ukwenyuka kunye neentsimbi zokophula amaqhaga ukuze akwazi ukungena kwisakhiwo apho kufunyenwe uninzi lwabembamazwa ngaphandle bezifihlile logama abanye beye babaleka kwihlathi likufutshane. Ukuza kuthi kangoku bangaphezulu kwama-50 abemi bamazwa ngaphandle ababanjiweyo kwaye amapolisa athi axhalabile ngokugxalathelana kwabemi bamazwa ngaphandle abangenazo impepha zokungena kwiphondo laKwaZulu-Natal, nto leyo anoloyiko lokuba inegalelo kwizinga eliphezulu lolwaphulo mthetho. Lokwamanje sinesiqiniseko sabo ukuthi baneencwadi ezingekho emthethweni abazenze ngobukhwabanisi sebengaphezulu kwa-50 abantu esibatholile. Ukusiphatha kambi-ke lo ngoba sisibopha labantu abawu-50 nje bafike la ngokungekho emthethweni la eSouth Africa. Urhulumente uthi ujonge ukugxotha abo bakweli lizwe ngokungekho mthethweni kwaye uqoqo luyinxalenye yeenzame zabasemagunyeni zokunyanzelisa imithetho yofuduko. Uhlelo lokubathatha lukhona usebethole namabhasi abawatholile ukuze babathathe ngaba bahamse ngaphandle. Amapolisa athi umnikazi womzimveliso uza kujongana nezityholo ezinento yokwenza nemithetho yabasebenzi eMzantsi Afrika ethintela ukuqeshwa kwabembamazwa ngaphandle abangenazo impepha.
Sinamkele kwakhona isebe lezolimo eMpuma Koloni limema amafama ekuchongweni kweefama ezilikhulu esakusetyenziselwa ushishino ngaxeshanye likwamemelela uluntu ukuba luzibandakanye nephulo ilima lokulima. Kuphume ingxelo eziliqela ngenqanaba eliphezulu lendlala nokungondleki kwabantu kweli phondo. Kungoku nje sinomphathiswa wezolimo unkosikazi Nongceba Khontsiwe esiza kumngcambazisa ngeli phulo. Mphathiswa sikwamkele. Ungasicacisela ngeli phulo ilima lokulima liyintoni? Ilima lokulima liphulo esithi ngalo masike sibuyele nembo kuba kudala phaya siyakhumbula ukuba abantu babephathisana ngomsebenzi ngakumbi emaphandleni. Ngoku sithi abantu abahleli kwilali enye konye kwingingqi enye mabadibane basebenze umhlaba kulima ukuze isebe lona libancedise ngezixhobo zokulima. Eyona nto iphambili kukuba silwa indlala. Sivile ngokwengxelo ze-Commissioner of Human Rights nango-Stats SA ukuba iphondo lethu lelinye lamaphondo abantu apho bahluphekileyo khona. Kodwa sithi ke ngoku ukuze senze loo nto masingamane sibapha abantu ukutya, koko masibafundise ukuba bazenzele ukuze bakwazi uzikhuphela ukutya ngokuthi balime umhlaba. Iyasincedisa ke le nto yelima kuba iyabahlanganisa abantu, bamanyane abantu, iqinise nale nto kuthiwa yi-social cohesion ngesingesi. Kuncediswana makungabikho nanye ikhaya elonwabayo kukho omnye umzi onabantu abalala bengatyanga. Mphathiswa, nizimisele ukuqinisekisa njani ukuba iifama ezilikhulu zisetyenziselwa ushishino? Sizikhuphile izicelo. Sathi abantu abanomdla nabaqinisekileyo uba bafuna ukwenza loo nto mabaye kwii-ofisi zethu, iwadi newadi ephondweni inamagosa ancedisayo. Bafake izicelo abantu abaqinisekileyo ngoba ezifama zezi sifuna ubonisa kuzo ukuba nangani abantu bebengamafama mhlawumbi for uzityela batyisa iintsapho zabo, kodwa sifuna uba bakhule bangasoloko kwathiwa ngamafama akhasayo, bade bangene kushishino bakwazi nabo bajoyine amanye amashishini amakhulu. Bangapha abantu abaye baphendula? Zisangena izicelo, idate iphelelwa nge-6 zikaJuni. So sisezawujonga kodwa zininzi ke izicelo. Ziyajongwa ke ziphononongwe yitim namagosa achongelwe loo nto. Ndiyafuna mphathiswa ubuyela baniza kwenza njani ukuqinisekisa ukuba abantu basebenzise ezifama for ushishino? Ezifama sizihe sazingqala zezi abantu babezi-aplayile bazinikwa ngurhulumente. Ngoko ke noko siyakwazi uzazi zona ezifama and sifuna ujonga aba basebenzayo abantu. Siyazijonga ke ezifama uba siyabona uba lo wayinika ifama kodwa akho nto ayenzayo, noko sonqena umvuso umuntu elele ngehlozelo esemsebenzini. Sawukhangela abasekucaca uba noko ikhona into abayenzayo ukwenzela uba sibheke phambili bazokwazi ufundisa bakhuthaze aba kucaca uba abakenzi into bona nangani bazifumana ifama. Mphathiswa sibamba ngazibini. Lowo ke ngumphathiswa wezolimo eMpuma Koloni unkosikazi Nongceba Khontsiwe. Usekela Mongameli Paul Mashatile uthi imithetho yenguqu elungisa ubugwenxa bexesha langaphambili ayisayi kuguqulwa nje ngabo bayichasayo. Ukwathe ikhabhinethi ilinde umphathiswa wezonxibelelwano nobuchwepheshe bale mihla uSolly Malatsi ukuba athethe nayo malunga nomgaqo-nkqubo wezonxibelelwano, iinkcukacha nobuchwepheshe osanda kupapashwa. uMashatile bephendula imibuzo kwibhunga lesizwe lamaphondo. Last 30 years of democracy, South Africa has made significant strides towards building a united, non-racial and non-sexist society and improving the lives of all its people. In this regard, we have worked together to establish a progressive constitutional order, expand access to social infrastructure and services to millions of people, and set our economy on a path of reform. However, our country is once again at a crossroads with uncertainty as to where it will go tomorrow. The economic and social legacy of our past persists. The political environment is conflictual. The economy is not growing fast enough. Poverty is widespread. And there is a growing sense of social discontent and alienation.
Ibhanki enguvimba igqibe kwelokuba icuthe izinga lenzala yemali-mboleko ngo-25 basis points, nto leyo yehlise izinga lenzala yemali-mboleko ebolekisa ngayo ibhanki enguvimba kwiibhanki eziqhelekileyo yayokufikelela ku-7.25%. Kungoku nje inzala yemali-mboleko ezibolekisa ngayo ibhanki eziqhelekileyo kubathengi yehle yokufikelela ku-10.75%. Irhuluneli yebhanki enguvimba uMnumzana Lisitsha Kganyago uthi le komiti yebhanki enguvimba i-MPC ihlala ikulungele ukuhlengahlengisa imigaqo-nkqubo ukuqinisekisa ukuba izinga lokunyuka kwamaxabiso liyalawuleka. Abahlali kwizakhiwo zeflats zasemsobomvu egcuwa eMpuma Koloni bakhutshiwe kwezi zakhiwo ngumasipala waseMgquma. Ntlandlolo ezi zakhiwo zazilawulwa ngurhulumente wephandle leTranskei. Umasipala uthi ufuna ukuhlaziya ezi flats zenza ingeniso, kodwa abahlali bathi khange balunywe ndlebe kuqala phambi kokukhutshwa. Amapolisa ebexhobile agaleleke kwezi zindlu zibonakala zihohloka, aze amagosa onothimba aqhekeza kwezinye izindlu azithathela kuwo zonke iimpahla zangaphakathi endlini. Bahambi babonakale bethwele iibhedi, izibandisi kunye neengubo bezithatha kula magumbi. Abahlali bathi noko oku akufanelekanga uba kwenzeka ngolu hlobo. Siyayazi uba kakade kuyarentwa kwamasipala, kodwa makarenovate umasipala alungise iifleti zakhe. Awugqiba ulungise ezi fleti zakhe nje banizibona nani ke zirhabhuke zinje ubona izulu busendlini. Sathi ke ngokunana makalungise iifleti zakhe, ugqiba kwakulungisa iifleti zakhe umasipala. Abuye ke ngoku eze kuthi athi nanko wam umsebenzi ngumasipala wenu ndiwugqibile. Abantu abahlala kula magumbi bathi badandathekile yaye bakhathazekile ukuba umasipala abakhuphe ngendlela engenalusini ngolu hlobo. Bathi bebecingela ukuba kuzoba khona ingxoxo phakathi kunye namagosa kamasipala khona kuze kufikelelwe esisombululweni. Namhlanje kugujululwa abantu and impahla zabantu abazisokolele ngoyohlamba ivasi emakitchen ziyophuka ngehlobo zifakwa ngalo apha. Umasipala waseMnquma uthi ukukhutshwa kwabantu kwezi zindlu ngalendlela kuza emveni kokuba kuzanywe amatyala amaninzi ukuba kuthethwathethane nabo, kodwa bambi bengafuni. Umasipala waseMnquma uzokhupha i-tenants kwi-flats zikamasipala, abantu abangabhataliyo i-rent. Le rent singumasipala siyayifuna uba ngaba silungise ezi flats. Bathi ngamampungu ukuba bafuna ukubhatala, kodwa babethethile nomasipala ukuba mawulungise la magumbi ngaphambi kokuba ufune imali yebhatala rhoqo ngokuphela kwenyanga. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eButterworth. Ipolisi elityholwa ngokubulala ngeenjongo zokuzuza kwimali yentlawulo ye-inshorensi uSergeant Rachel Kutumela lilahlile emapoliseni. Okukudizwe ngumcuphi kwityala lokubulala nobuqhophololo ajongene nalo uSergeant Kutumela uCaptain Keshi Mabunda. uKutumela natyholwa nabo udade wabo uAnna nentombi yakhe uFlora Shokane benza isicelo sebhele kwinkundla kamantyi yasePolokwane Limpopo. Kapteni Mabunda obengenantsimi yankosi kubungqina bakhe uxelele inkundla ukuba uKutumela, uAnna noFlora Shokane baxhamla izigidi zerandi emva kokutshaba ngendlela engaqondakaliyo kwabantu abalithoba. Amaxhoba uninzi lwawo ayingabantu abakhubazekileyo athathelwa i-inshorensi enesibonelelo sentlawulo ethe xhaxhe xa ixhoba lisweleka ngengozi. I want to put it clear to this court, worship. Accidental death cover works like this. Really accidental death cover. If a person died of natural causes, it doesn't pay. So it must be an accidental death. uCaptain Mabunda uxelele inkundla ukuba rhoqo emva kokuhlawulwa kwebango uKutumela noAnna Shokane bebeyaba ngokwenxili zabo lontlawulo enye ithunyelwe kwamanye amalungu osapho lwabo. Izicelo sebheyile siza kuqhuba ukumanyelwa phakathi komhla wesibini nowesine kuJulayi. Abarhanelwa basalala bebaliwe kwegusha ebuhlanti eziseleni. Sibulele mawethu okusibeleka indlebe sinikhumbuze ezangomso sizana uxa bethu ngesizulu busuku benzolo.
Bhetani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu. Siwubonile umsingomoya obandayo ushiya impuma kodwa ke ukhathwa ngowesibini nochwechwela umzantsi intshona welizwe usiza ke nala 30% ngokunjalo no 60% wamathuba emvula pha eNtshona Koloni. Kanti ke ngomsombukele nala umsingomoya obandayo wesibini nawo ke sayabona into ba uyishiyile indawo ushiya ke la 30% wamathuba emvula pha eNtshona Koloni. Kanti ke zikhona nentshizana estheqa ezilindelekileyo eGqeberha. Kungenjalo lithe rholele ngamafu kwimimandla esentshona kuyaqhina phaya eGqeberha. Uyabongozwa ke mbukeli into buqaphele kaloku okwakulatyuza kwamaza ngokunjalo nomoya ubhudla ngamandla phaya kunxweme lwaseNtshona Koloni. La meko yekulwatyuza kwamaza isalindelekile nangomso phako lwanxweme olukumzantsi intshona welizwe. Wona amaqondo wethu okutshisa aphantsi asibonisa into yoba noko kufudumele kwimimandla esentshona. Amaqondo abetha ku-13 eKapa Lodumo eVosstile ngokunjalo naseRiversdale. Kanti ke sisihlanu nje eCalvinia ngokunjalo nase-Uppington. Aphinde ke athathise bethu ngo-12 degrees pha eGqeberha, 13 ofudumeleyo eMonti ngelixa sesithoba pha eMthatha naseRhawutini. Kuba ke wena useMusina nasePhalaborwa lindela u-12 degrees Celsius. Ngomso ke mbukeli salibone lafuthe lomsingomoya obandayo amaqondo athanda baphantsi ngo-18 eKapa Lodumo ngokunjalo naseVosstile. Kanti ke kuyabanda naphaya eSutherland ngo-13. Awusindanga ke wena ke kulanqele ukuba useCalvinia nalapha amaqondo ephantsi ngo-16. Sibone ke bethu ethathisa epholile ngo-21 phaya eUppington. Bake wena usidiara eBuffalo phaya ngokunjalo naseRhafu lindela u-19. Kuyabanda ezibeleni eKomani nakoHewu phaya eVetlisi ngo-17. Kanti ke naphaya eMthatha sabona into yoba noko thande ukuphola nga-20. Yiloo mpolo ke naseMqanduli phaya mandiphele emehlweni nisalentliziyo kamnandi mawethu.